Shalom. Horas. Selamat hari Minggu. Selamat beribadah ma banta haganupan. Andohar ibadahta bani panorang on ibagas na homing, anjaha ipangindo hanami hubani hita ganupan, ase ipamatei hita ma lobei HP-ta tene, ase ulang targanggu ibadahta. Sadari on adong do acara khusus, na parlobei ai ma persembahan khusus bulanan, na paduahon pelantikan guru sekolah minggu, na patoluhon pelantikan tim doa, na paopathon pelantikan pengurus Inang Naomi Resort. Paima ipungkah hita ibadahta, ibere hanami panorang saat teduh tongkin. Amen. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 496, ayat 1 pakon 2, Idilo Tuhan Naibatanta, bani ayat paduahon riap ma hita jongjong. Idilo Tuhan Naibatanta, haganup kuriani, ase manjalo haluahon na binoban ni Kristus i. Tangihon ma dilo-diloni, pakeleng hamba pinggolmu. Ulang padosal holi doki, paujung ni panorangmu. Riap ma hita jongjong. Doding hita ayat na paduahon. Sai jalo ma ganup hatani. Sai jalo ma ganup hatani, sai buhai ma uhurmu. Sonai homa ge sinondangni, in ma margabe suluhmu. Tangihon ma dilo-diloni, pakeleng hamba pinggolmu. Ulang madosal holi doki, paujung ni panorangmu. Dodingkon hita use ayat na parlobei. Idilo Tuhan Naibatanta, haganup kuriani, ase manjalo haluahon na binoban ni Kristus i. Tangihon ma dilo-diloni, pakeleng hamba pinggolmu. Ulang madosal holi doki, paujung ni panorangmu. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ai pintor do hata ni Jahowa, anjaha sintong do sagala pambahenanni. Holong do uhurni bani hapintoron ampa uhum. Idop ni uhur ni Jahowa do manggoki tanoh on. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami na i nagori atas, na mangindo do hanami nuan hu Bamu, sorapkon Ham ma Tondi na sintong in pakon hadameon in hu bagas uhurnami, ase lambin tangkas ibotoh hanami harosuh ni uhurMu. Urupi Ham ma hanami mangkorjahon parentahMu humbani bois ni gogohnami. Rajai Ham ma hanami na martumpu on, ase parsaorannami on gabe hasangapon ni goranMu ampa malas ni uhurnami. Jalo Ham ma tonggonami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita. Ibotoh hita do, ganup na i tanoh on, ai ma jadi-jadian ni Tuhanta in do. Ia do raja banta ganupan. Ise do raja banta? Anggo Ia do raja, horjahon hita ma romban humbani harosuhNi. Janah mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 242, ayat 1, 2 pakon 3, Ham Tuhan Jesus. Rap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata simada sagala na adong, sibotoh haganup anjaha Naibata parpintor. Iajari Ham do hanami, ase mangkamalaskon pasu-pasu na dob ipaondos Ham bannami. Tapi gati do lang ihasonangkon hanami sibere-bereMu, janah iajamkon hanami do gogoh, pingkiran, sonai age uhurnami sandiri, laho mansuhuni sura-suranami. Jajat na hurang podas do pangahapnami martambah sinadongan, gabe ipindahi hanami parhitean na so tiba dalanni. Lang homa ipake hanami panorang na binereMu in ibagas gok tanggung jawab. Gati do lolei hanami laho mangindahi Ham, halani mamparayak arta na laho salpu in. Ham Tuhan, Marpangulaki ma uhurmu mangidah ganup dosa pakon hajahaton nami in. Hartuki Ham ma uhur nami, ase ulang inunut hanami be mangkorjahon dosa pakon ganup na jahat in. Topa Ham ma uhur na bayu marhitei Tondimu, ase tongtong hanami manggoluh ibagas hapintoranmu. Ibagas Jesus Sipaluah in, sasap Ham ma dosa nami, anjaha jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Anggo isompotkon hita dosanta, hatengeran ni uhur anjaha bonar do Ia manasap dosanta, ampa paborsih hita humbani haganup hagedukon. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu, hasangapon ma bai Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita. Banggal ni in holong ni Tuhan banta, isasap dosanta, lang ibalaskon romban hubani hajahatonta, tapi halani dear ni layakni, holongni, patut hita marmegah-megah. Halani ai, puji hita ma Tuhanta, marhitei Haleluya nomor 306, ayat 1 pakon ayat 3, huhamegahkon do in tongtong. Sai hondoskon ma diringkon ibagas Tuhan sonang uhurhon. Ayat na paduahon, patoluhon, dodingkon hita riap. Sai huondoskon ma diringkon ibagas Tuhan sonang uhurhon, mangalo-alo parroni, ampa holongni do goluh in. Marmegah-megah mandodingan, mamuji Jesus parholong in. Marmegah-megah mandodingan, mamuji Jesus parholong in. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, Pargogoh na sitarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haleaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toru, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Na Pansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Hundul ma kuria. Jemaat ni Tuhan, salom ma hubanta ganupan. Bani bulan Juni, bani minggu pertama bani sadari on, na masuk hita bani minggu na parlobei dob Trinitatis, ipatuduh Tuhan do hubanta bahwa Tuhan memelihara hidup kita dengan luar biasa. Ketika gereja memutuskan untuk membuat program laho manaruhkon persembahan syukur bulanan setiap minggu pertama, pada awalnya boi do idonei hita lang urah laho mangkorjahon in. Tapi 5 bulan pertama bani tahun on, kami perlu sampaikan ucapan syukur yang luar biasa kepada Tuhan. Dari 300 KK jemaat GKPS Depok yang sudah rutin memberikan persembahan syukur bulanan, 170 KK. Dibandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya, persentase yang memberikan persembahan syukur bulanan hanya 20%. Tapi tahun ini, 65 sampai 70% jemaat telah memberikan persembahan syukur bulanan. Kita bersyukur untuk berkat Tuhan yang sedemikian. Karena memang kita terus belajar untuk memprioritaskan Tuhan dalam hidup kita. Ketika Tuhan mengizinkan pengalaman rohani, kesaksian seorang perempuan yang memberikan tepung dan sedikit minyak yang dia punya untuk Tuhan, maka Tuhan memelihara hidupnya. Di tengah-tengah bulan Juni saat ini, terutama untuk kita jemaat yang sedang menyekolahkan anak, ini adalah bulan-bulan yang tidak mudah secara ekonomi. Tapi mari kita belajar dari seorang perempuan janda miskin yang memprioritaskan Tuhan. Dan mari kita lihat, kita nikmati bagaimana Tuhan memelihara hidup kita. Persembahan syukur bulanan adalah wujud kesaksian hidup kita. Persembahan syukur bulanan adalah wujud bagaimana kita mau mengatakan kepada Tuhan, "Tiada hari yang bisa kami lewati, Tuhan, tanpa Tuhan yang memelihara." Setiap hal yang bisa kita jalani, semua karena Tuhan. Karena itu, ketika Tuhan mengizinkan kita hari ini menghantarkan persembahan syukur bulanan, mari kita hantarkan tetap dengan ucapan syukur, karena sungguh-sungguh Tuhan berkenan kepada setiap orang yang memberikan dengan ucapan syukur. Dan lihatlah, Tuhan akan memelihara kehidupan kita. Halani ai, sanggah laho manaruhkon persembahan syukur bulanan hita hu lobei, doding yang akan dinyanyikan oleh dua orang yang mewakili kita untuk bernyanyi hari ini, menjadi doa, menjadi lagu, menjadi ucapan kita juga. Terlalu ajaib, lang tarbilangi hita, lang targorani hita. Begitu banyak karya berkat Tuhan bani hita. Halani ai taruhkon hita ma galanganta hu lobei persembahan syukur bulanan. Tetap iharapkon hanami bahwa formulir warna putih tetap dibuat di dalam amplop, warna kuning untuk kita simpan sebagai bentuk verifikasi bani warta jemaat. Halani ai taruhkon hita ma dengan tetap dengan hata ni Tuhan. Tetapi aku dengan ucapan syukur akan kupersembahkan korban kepada-Mu. Apa yang kunazarkan akan kubayar. Keselamatan adalah dari Tuhan. Taruhkon hita ma persembahan syukur bulanan hu lobei on, parlobei bai nasiam, nasiamun nami. Seng halani gogohkin ampa kon bujurkin, tapi halani idop ni uhurmu, Tuhan. Seng tarpajojor au pasu-pasumu in, ibere Ham au mandaihon in ganup. Gok halongangan do na binahenmu in, lang taririkkon dalanmu, Tuhan. Ibagas tonggo mandodingkon on. Hubotoh do, Tuhan, ganup na bangku on, ibere Ham halani holongmu. Tarima kasih ma Bamu, o Naibata, bai pasu-pasumu na manggoki au. Ajari au, ajari au, laho pamalaskon uhurmu, pake Ham au mambaritahon goranmu. Seng tarbilang i be ganup layakmu in, ibere Ham na lang ongga hupingkiri. Seng halani gogohkin ampa kon bujurkin, tapi halani idop ni uhurmu. Tadingkon hita do dinon ibagas tonggo dengan pelan. Kepada sound system kami mohon untuk diatur. Kita bernyanyi bersama sebagai ungkapan doa kita. Seng tarbilangi Ahu Tuhan. Multimedia, tolong ditampilkan teksnya. Ganup layakmu i, ibere Ham na ongga hupingkiri, seng hara ni gogohki. Multimedia, tolong ditampilkan teks lagunya. Tapi halani idop ni uhurmu. Seng tarpajojor ahu pasu-pasu i, ibere Ham ahu mandaihon ganup. Gok halongangan do na binahenmu i, lang taririkirikkon dalanmu, Tuhan. Hubotoh do, Tuhan, ganup na bangku on, ibere Ham halani holongmu. Tarima kasih ma Bamu, o Naibata, bai pasu-pasu na manggoki ahu. Ajari ahu, ajari ahu, laho pamalaskon uhurmu, pakei Ham ma mambaritahon goranmu. Martonggo ma hita. Songon doding na dob idodingkon hanami, Tuhan, ai ma na gabe tonggonami. Ang seng tarbilangi hanami tongon, Tuhan, banggal ni pasu-pasumu na dob iondoskon Ham i tongah-tongahnami. Halani ai, Bapa, anggo boi ibere Ham hanami panorang bani sadari on, na dob manaruhkon galangan ucapan syukur bulanannami, lang tarhira on tongon, Tuhan, ibandingkon pakon banggal ni pasu-pasumu. Otik tumang do on. Tapi tongon, Tuhan, ibagas pasu-pasumu na banggal in, marpasu-pasu Ham, tak na sadia pe padas hanami sebagai ungkapan syukurnami. Biarlah Tuhan berkarya. Ajari hanami terus, Tuhan, ase lambin ibotoh hanami laho mambere na terbaik, laho totap patuduhkon Tuhan do simada goluhnami. Halani ai, Bapa, i tongah-tongah ni bulan-bulan on, bulan-bulan na lang urah i tongah-tongah ni kuriamu domu hubani haporluan na banggal, porsaya hanami, Tuhan akan memberikan mujizat dalam setiap keluarga, dalam setiap pribadi, dalam setiap kami semua, ya Tuhan. Sehingga ketika kami memprioritaskan Tuhan, Tuhan akan memelihara kehidupan kami. Pasu-pasu Ham kuriamu tongon, Tuhan, bani horja ni sidea, bani usaha ni sidea, bani kesehatan ni hanami haganupan, ase boi tongon, Tuhan, torus hanami mangidah banggal ni pasu-pasu iondoskon Ham tongah-tongahnami. Iondoskon hanami ma galangan on, marpasu-pasu Ham untuk hamuliaon ni goranmu. Amen. Jemaat yang terkasih, bani panorang on sihol ma toruskon hita bani acara khusus na paduahon, ai ma pelantikan guru sekolah minggu pakon ni anggota tim doa. Halani ai, hubanta, iutang hanami ma nasiam na sihol ilantik hu lobei on, anjanah mandoding ma hita. Bapa Inang, Na maposo, pasirsir hita dodingta, Haleluya 503, dodingkon hita ayat 1 pakon ayat 2. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, panondang ampa simada hasintongan, Ham do na manotapkon juak-juakMu marhorja bani bagei ni horja pangidangion i kuriaMu. Togu-togu janah bobai Ham ma hasoman nami on, na jongjong nuan i lobeiMu pakon kuriaMu, na dob tarpilih gabe guru sekolah minggu, pakon anggota tim doa GKPS Depok, masa pelayanan 2025-2030. Bere Ham ma hauron na humbani Tonduy Napansing hubani sidea, laho mangkobaskon horjaMu i tongah-tongah ni GKPS. Balosi Ham ma tonggo nami on, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasiam hasoman sahaporsayaon, dalam rangka mandalankon pakon paningkatkon tugas pandiloon ampa suruhan gereja, ibentuk GKPS do persekutuan kategorial pakon badan pelayanan i tingkat jemaat. Marhitei seksi pakon badan pelayanan on, iarapkon do boi lebih khusus ipikirhon dalan laho mamajuhon pagori ni kuria GKPS, asa lambin matoras ibagas goluh partonduyon, sonai age pargoluhan siganup ari, romban hubani hata ni Naibata. Ase boi lebih torsa pardalanan ni horja in, itotapkon do na gabe guru sekolah minggu pakon anggota tim doa. Janah iaturhon do homa masa pelayanan ni pengurus seksi-seksi GKPS. Domu hujai, domma jongjong nuan ijon sidea na dob tarpilih gabe guru sekolah minggu pakon anggota tim doa GKPS Depok, masa pelayanan 2025-2030, laho manjalo tugas, wewenang, pakon tanggung jawab, domu hubani peraturan ni GKPS pasal on. Nasiam na dob tarpilih gabe guru sekolah minggu pakon anggota tim doa GKPS Depok masa pelayanan 2025-2030. Naibata do na mamilih anjaha manotapkon nasiam gabe juak-juakNi, laho mangidangi i tongah-tongah ni kuriaNi. Halani ai, hubani simada kuria in do nasiam parlobei bertanggung jawab bani pelaksanaan ni horja nasiam. Hubani pimpinan majelis jemaat do nasiam bertanggung jawab tiba rapat guru sekolah minggu pakon anggota tim doa. Ase sauhur janah sasora ma nasiam mandalankon horja na niondoskon bani nasiam sadari on. Siusahahon nasiam do dalan panogu-noguon bani pagori ni kuria na iondoskon hubani nasiam, ase lambin matoras sidea ibagas idop ni uhur pakon panandaion bani Tuhanta Jesus Kristus. Janah ase lambin taridah goluh hakristenon bani pargoluhon ni sidea, na gabe hasaksian ni na manggoluh i tanoh on. Gabe sitiruon ma nasiam bani horja na iondoskon hubani nasiam. Halani ai, parlahouhon nasiam ma na talup songon sahalak pambobai na tongtong mamparguruhon hubani Jesus Kristus, Raja ni kuria in. Sai ihasomani idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus ma nasiam mandalankon haganup horja pakon tanggung jawab nasiam bei. Amen. Mandoding ma hita. Dodingkon hita ayat 3, ai ma Haleluya nomor 503. Sanggah na loja ngayotan ahu, roh do Ham mangurupi ahu. Ibasa ma SK pelantikan ni sidea. Gereja Kristen Protestan Simalungun, Surat Keputusan Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok nomor 287 garis miring skep garis miring A.15.1 garis datar angka Romawi 7 garis miring 2026 tentang pengangkatan guru sekolah minggu GKPS Depok. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok menimbang, satu, bahwa semakin bertambahnya jumlah anak sekolah minggu di Jemaat GKPS Depok, sehingga diperlukan penambahan jumlah guru sekolah minggu. Dua, untuk menjamin keberlangsungan dan peningkatan kualitas pelayanan kepada anak sekolah minggu Jemaat GKPS Depok, maka dirasa perlu penambahan guru sekolah minggu periode 2025-2030. Mengingat, satu, tata gereja dan tata laksana GKPS. Dua, tata kerja seksi sekolah minggu GKPS. Tiga, program pelayanan GKPS Depok tahun 2026. Memperhatikan hasil rapat pengurus sekolah minggu dengan Majelis Jemaat GKPS Depok pada sermon Selasa 19 Mei 2026. Memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat guru sekolah minggu GKPS Depok untuk masa pelayanan 2025-2030 sebagai berikut. Tiara Sinarni Dear boru Purba sebagai guru sekolah minggu GKPS Depok masa pelayanan 2025-2030. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Depok pada tanggal 7 Juni 2026, pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, Sintua Indra Sahri Saragih, Ketua Pengantar Jemaat, ditandatangani, Sintua Charlie Ferry Sipayung, Sekretaris Jemaat, ditandatangani. SK anggota tim doa. Gereja Kristen Protestan Simalungun, Surat Keputusan Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok nomor 288 garis miring skep garis miring A.15.1 garis datar angka Romawi 7 garis miring 2026 tentang pengangkatan anggota tim doa GKPS Depok. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok menimbang untuk kelengkapan kepengurusan tim doa Jemaat GKPS Depok dan menjamin kesinambungan pelayanan dirasa perlu menambah anggota tim doa Jemaat GKPS Depok masa pelayanan 2025-2030. Mengingat, satu, tata gereja dan tata laksana GKPS. Dua, program pelayanan GKPS Depok tahun 2026. Memperhatikan usulan yang disampaikan oleh pengurus tim doa dan ketetapan Majelis Jemaat pada sermon 26 Mei 2026. Memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat anggota tim doa GKPS Depok untuk masa pelayanan 2025-2030 sebagai berikut. Syamas calon Vivi Tresnawati boru Purba sebagai anggota tim doa GKPS Depok masa pelayanan 2025-2030. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Depok pada tanggal 7 Juni 2026. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, Sintua Indra Sahri Saragih, Ketua Pengantar Jemaat, ditandatangani, Sintua Charlie Ferry Sipayung, Sekretaris Jemaat, ditandatangani. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sadari on bani Minggu sada dob Trinitatis, tanggal 7 Juni 2026, nalantik ma nasiam gabe guru sekolah minggu pakon anggota tim doa GKPS Depok masa pelayanan 2025-2030. Tuhan Naibata ma mangkasomani ampa mampargogohi nasiam mangkorjahon horja in bahen hasangapon ni goranNi. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, ibagas goran ni Jesus Raja ni kuria in, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani idop ni uhurMu na tongtong marmudu-mudu kuriaMu, marhitei horja ni juak-juakMu. Ididah Ham do sidea on na jongjong nuan ijon, na dob ipabangkit kuriaMu gabe guru sekolah minggu pakon anggota tim doa GKPS Depok, masa pelayanan 2025-2030. Anjaha domma sirsir manjalo horja pakon tanggung jawab ni bei. Halani ai tambahi Ham ma bani sidea sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin maruhur, janah lambin margogoh sidea mandalankon horja na dob ondos bani sidea. Sihol ma marhitei horja ni sidea, boi lambin talar idop ni uhur, holong, pakon pasu-pasuMu bani ganup jolma. Patubuh Ham ma bani sidea uhur na sirsir, marpambahenan na madear dompak Ham, dompak kuriaMu, pakon dompak hasoman jolma, ase lambin marsangap janah marmulia goranMu i tanoh on. Jalo Ham ma tonggo nami on, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ase menghadap hu kuria ma nasiam na dob ilantik. Bani nasiam saporsayaon ni kuria on, on ma sidea guru, penambahan guru sekolah minggu i kurianta, domu bani penambahan jumlah dakdanak i sekolah minggu, sonai homa anggota tim doa GKPS Depok masa pelayanan 2025-2030. Urupi janah dukung hita ma sidea mandalankon horja pangidangion marhitei tonggo ampa pambahenan. Pitah marhitei idop ni uhur ni Tuhan pakon dukungan ni kuria in do sidea boi mandalankon horjani ibagas na torsa. Sai marsangap ma Tuhan marhitei horja pangidangion ni sidea. Tanda ni dukunganta, mari kita berikan aplaus hubani sidea. Semangat dan selamat melayani. Padas hita ma surat keputusan pakon berfoto riap. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, uruti hita acaranta bani panorang on, sihol iadongkon hita pelantikan pengurus Inang Naomi Resort Depok periode 2025-2030. Ase sanggah mandoding on, ase notang ma nasiam na sihol ilantik, ase maju hu lobei, mandoding hita. Dodingta nomor 118, 118, dodingkon hita ayat 1, Tuhan Jesus Siparmahan. Tuhan Jesus Siparmahan ganup biri-biri do. Tuhan Jesus Siparmahan ganup biri-biri do. Jesus gok Bamu uhurhu, sai irikkononku Ham, sai irikkononku Ham, sai irikkononku Ham. Jesus gok Bamu uhurhu, sai irikkononku Ham. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Raja ni kuria in. Ham do na manotapkon juak-juakmu marhorja bani bagei ni horja pangidangion i kuriamu. Togu-togu janah bobai Ham ma hasoman nami on, na jongjong nuan i lobeimu pakon kuriamu, na dob tarpilih gabe pengurus Inang Naomi GKPS Resort Depok, masa pelayanan 2025-2030. Bere Ham ma hauhuron na humbani Tonduy na pansing hubani sidea, laho mangkobaskon horjamu i tongah-tongah ni GKPS. Balosi Ham ma tonggo nami on, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasiam hasoman sahaporsayaon, dalam rangka mandalankon pakon maningkatkan tugas pandiloon pakon suruhan gereja, ibentuk GKPS Resort Depok do Persekutuan Inang Naomi. Marhitei tumpuan Inang Naomi on iarapkon do boi lobih husus ipikirhon dalan laho pamajuhon pagori ni kuria GKPS, hususni ganup Inang Naomi na adong i Resort Depok on. Ase lambin matoras ibagas goluh partonduyon, sonai age pargoluhon siganup ari, romban humbani hata ni Naibata. Ase boi torsa pardalanan ni horja in, itotapkon do na gabe pengurus Inang Naomi GKPS Resort Depok. Domu hujai jongjong do nuan ijon sidea na dob tarpilih gabe pengurus Inang Naomi GKPS Resort Depok, masa pelayanan 2025-2030, laho manjalo tugas, wewenang pakon tanggung jawab ni bei. Nasiam na dob tarpilih gabe pengurus Inang Naomi GKPS Resort Depok masa pelayanan 2025-2030, Naibata do na mamilih anjaha manotapkon nasiam gabe juak-juakni, laho mangidangi tongah-tongah ni kuriani. Halani ai hubani simada kuria in do nasiam parlobei martanggung jawab. Bani pelaksanaan ni horja nasiam, hubani pengurus resort do nasiam martanggung jawab tiba seksi inang Resort Depok. Ase sauhur, janah sasora ma nasiam mandalankon horja na iondoskon bani nasiam sadari on. Siusahahonon nasiam do dalan panogu-noguon bani pagori ni kuria na iondoskon hubani nasiam, ase lambin matoras sidea ibagas idop ni uhur pakon panandaion bani Tuhan Jesus Kristus. Janah ase lambin taridah goluh hakristenon bani pargoluhon ni sidea, na gabe hasaksian na manggoluh i tanoh on. Gabe sitiruon ma nasiam bani horja na iondoskon hubani nasiam. Halani ai, parlahohon nasiam ma na talup songon sahalak pambobai, na tongtong marpangguruan hubani Jesus Kristus Raja ni kuria in. Sai hasomani idop ni uhur ni Tuhan Jesus ma nasiam, mandalankon haganup horja pakon tanggung jawab nasiam bei. Amen. Mandoding hita. Bai musim ni sipangagou Ham panjaga na gogoh, dodingkon hita 118 ayat 2. Bai musim ni sipangagou Ham panjaga na gogoh, Ham gogoh kasku hutonggo, sai irikkononku Ham, Ipatangar hita ma surat keputusan ni pengurus resort bani pengangkatan ni pengurus Inang Naomi GKPS Resort Depok masa pelayanan 2025-2030. Surat Keputusan Pengurus GKPS Resort Depok nomor 10/15_7/2026 tentang pengurus Tumpuan Naomi GKPS Resort Depok. Pengurus GKPS Resort Depok menimbang bahwa untuk meningkatkan pelaksanaan tri tugas panggilan gereja, yaitu persekutuan, kesaksian, dan pelayanan di GKPS Resort Depok masa bakti pelayanan 2025-2030. Mengingat, satu, tata gereja GKPS, dua, tata laksana GKPS bab 15, bab 14 tentang lembaga kepemimpinan di lingkup resort. Memperhatikan hasil sidang Resort Depok untuk membentuk kepengurusan Tumpuan Naomi yang dilaksanakan pada hari Sabtu 28 Maret 2026 di GKPS Depok, memutuskan menetapkan, pertama, mengangkat pengurus Tumpuan Naomi GKPS Resort Depok masa bakti pelayanan 2025-2030 sebagai berikut. Mengangkat Sintua Ida Damanik sebagai koordinator atau ketua. Mengangkat Sintua Emeritus D. Asmarita Damanik sebagai bendahara. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di GKPS Depok pada Minggu tanggal 7 Juni 2026. Pengurus GKPS Resort Depok, Pendeta Juniaman Tawar Saragih, M.Si., Ketua Pandita Resort, Sintua John Ridharma Saragih, Sekretaris Resort. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sadari on Minggu sada dob Trinitatis, tanggal 7 Juni 2026, nalantik ma nasiam gabe pengurus Inang Naomi GKPS Resort Depok, masa pelayanan 2025-2030. Tuhan Naibata ma na mangkasomani ampa mampargogohi nasiam mangkorjahon horja in, bahen hasangapon ni goranNi. Amin. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, ibagas goran ni Jesus Kristus Raja ni kuria in. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu halani idop ni uhurMu na tongtong marmudu-mudu kuriaMu, marhite horja ni juak-juakMu. Ididah Ham do sidea na jongjong nuan ijon, na dob ipabangkit kuriaMu gabe pengurus Inang Naomi GKPS Resort Depok masa pelayanan 2025-2030. Anjaha domma sirsir manjalo horja pakon tanggung jawab ni bei. Halani ai tambahi Ham ma bani sidea sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin maruhur janah lambin margogoh sidea mandalankon horja na dob ondos bani sidea sadari on. Sihol ma marhite horja ni sidea, boi lambin talar idop ni uhur, holong pakon pasu-pasuMu bani ganupan jolma. Patubuh Ham ma bani sidea uhur na sai sirsir marpambahenan na madear dompak Ham, dompak kuriaMu pakon dompak hasoman jolma, ase lambin marsangap janah marmulia goranMu i tanoh on. Jalo Ham ma tonggonami on, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Ase dompakkon Ham ma kurianta, Inang. Hadap jemaat, ya. Nasiam hasoman saporsayaon ni kuria on, on ma pengurus Inang Naomi GKPS Resort Depok masa pelayanan 2025-2030. Urupi janah dukung hita sidea mandalankon horja pangidangionni marhite tonggo ampa pambahenan. Janah pitah marhite idop ni uhur ni Tuhan do, pakon dukungan ni kuria on sidea boi mandalankon horja in ibagas na torsa. Sai marsangap ma Tuhan marhite horja pangidangion ni sidea. Amin. Sai kita ma sekali. Toruskon hita acaranta. Sonari bogei hita ma kesaksian pujian humbani guru sekolah minggu. Tarima kasih ma bani nasiam guru sekolah minggu, na domma mambere puji-pujian bani panorang on. Paima ibahasa ipadas tingting, mandoding hita humbani Haleluya nomor 118, ayat 3, Baen Suruhan-Mu ma Ahu. Horas janah salom ma hubanta haganupan. Tongtong gatok hita tarima kasih bani Tuhan, domma mambere panorang hubanta, ai ma na laho mamuji pakon pasangapkon goran-Na in. Halani ai, ibagas gok malas ni uhur, hanami mangkatahon selamat beribadah, selamat berbakti ma hubanta haganupan. Secara khusus bani nasiam yang baru pertama sekali beribadah di GKPS Depok, barangkali ada yang hadir pada saat ini, kami undang untuk berdiri di tempat untuk memperkenalkan diri. Dear Bapa Inang na maposo, ibasahon hanami ma na songon patangkaskon tingting ni kuria bani minggu na parlobei dob Trinitatis sadari on 7 Juni. Pelayan firman bani ibadah KBI pakon KBS ai ma Pendeta Resortta, Pendeta Juniaman. Holi bani ibadah sore pelayan firman ai ma Pendeta Mersiana Saragi. Na mamberehon bunga altar panorang on ai ma humbani keluarga Sintua Emeritus Lusdin Damanik hun sektor Betsaida. Tarima kasih hatahononta hubani keluarga on. Totap iboan hita ibagas tonggonta kuriata ibagas parnaboritan. Adong na irawat i rumah sakit ai ma Sintua Calon Simpson Purba, kemudian anak sekolah minggu Benaniah Sipayung, kemudian na maposo Febri Purba, dapot kabar domma mulak hun rumah sakit, kemudian anak sekolah minggu Judio Purba. Terpuji ma Tuhan, domma ihorjahon ai ma kunjungan kasih humbani anak sekolah minggu, humbani kunjungan kasih diakonia. Pakon piga-piga hasomanta na lape boi riap pakon hita marminggu halani pemulihan, perawatan i rumah, ai ma Bapa Rajiman Sinaga, pakon na legan na domma adong ibagas warta, atap adong ope na lape tartulis bani warta, tongtong iboan hita ibagas tonggonta. Sadari on pangapohon hubani keluarga GHD Marpaung, Inang boru Saragi, domu bani parujung goluh ni niombah Priskila boru Marpaung, ase haganupan ma hita mandihuti acara pangapohon. Jadwal pangapohon na berikutni ai ma bani 14 Juni hubani keluarga Samas Hodiaman Sinaga, Inang boru Saragi. Tungkosi ai bani ari Minggu 21 Juni hubani keluarga Sondang Irwan Purba Siboro, Inang boru Saragi, pakon keluarga Ian Risma Purba, Inang boru Damanik, hun sektor Betsaida. Sihol ipamasa do pandidion na pansing hubani niombah ni keluarga Frans Deo Elroy Purba, Inang Nadenka Natania, sektor Pilipi, bani ari Minggu tanggal 21. Sihol ipamasa do ai ma marpadan perjanjian pernikahan niombah ni kuriata Freddy Septinus Damanik, putra dari keluarga Jonen Damanik, Inang boru Situmorang, sektor Betsaida, pakon Jelita Eklesia boru Pane, niombah ni Bapa Rahman Pane almarhum, Sintua Rosnelina boru Purba, Jemaat GKPS Tanjung Merawa, parpadanan sihol marhajabuan sihol ipamasa bani ari Jumat tanggal 19 marianan i GKPS Tanjung Merawa. Pengangkatan guru sekolah minggu pakon tim doa domma ihorjahon hita, ai ma Tiara gabe guru sekolah minggu, pakon anggota tim doa ai ma Samas Calon Vivi Tresnawati Purba. Sihol ipamasa do pelantikan anggota tim bunga altar bani ari Minggu tanggal 14 Juni, goran-goran na sihol ilantik domma adong ibagas warta jemaat. Sihol ipamasa do horja banggal na mapansing bani na patoluhon bani tahun on, bani ari Minggu tanggal 21 Juni, domu hujai marguru persiapan ilaksanahon bani parmingguanta tanggal 14 Juni. Hasoman nami calon sintua, calon syamas, pembinaan reguler bani ari Kamis, na mangajari ai ma Pendeta Juniati Saragi. Hubani nasiam seksi inang, PA nasiam songon na somal bani ari Selasa tanggal 9, na mangajari Pendeta Juniati Saragih, na martugas ai ma inang na hun sektor Betsaida. Orang tua nami tumpuan lansia, PA nasiam bani ari Rabu jam 10, pengkhotbah ai ma Pendeta Mercy Saragih. Bani niombah nami na maposo, kegiatan seminggu ke depan, ai ma praise and worship bani ari Sabtu tanggal 13. Kemudian sihol iadongkon do kegiatan olahraga bersama bani ari Selasa tanggal 16. Untuk kelas katekisasi, jadwal-jadwal pembelajaran kelas katekisasi domma adong ibagas wartanta. Secara khusus bani sadari on, adong kesalahan bani penulisan permasuk ni kelas katekisasi, seharusni jam 14. Kemudian bani Minggu tanggal 21 Juni, sihol ma iadongkon ujian kompetensi bab 3 pakon bab 4 hubani peserta katekisasi tahun on. Janah iuduti bani Sabtu Minggu 27 das hubani 28 Juni, sihol iadongkon ai ma retret. Humbani pengurus resort pakon distrik, na parlobei ai ma pelantikan pengurus tumpuan Inang Naomi Resort Depok, ai ma na domma ipamasa hita. Kemudian pengurus na maposo distrik mengundang na maposo GKPS Depok mengikuti partonggoan sedistrik bani ari Minggu tanggal 14, marianan i GKPS Tangerang, Resort Tangerang. Tarpuji ma Tuhan, partonggoanta minggu on domma mardalan ibagas na dear. Pitu sektor mangadongkon partonggoan, janah on ma dokumentasi bani partonggoanta. Na mangihut bani hubanta parhorja pakon majelis jemaat. Sermonta bani ari Selasa, na mangajari ai ma pendeta resort, goran-goran na martugas bani sermon domma adong ibagas warta jemaatta. Masuk hita bani jadwal partonggoan bani ari Jumat na laho roh. Sektor Betsaida ibaen i gedung Sintua John A. Saragih, na manjabui ai ma keluarga Ivan Mardes Gunawan Sinaga, inang boru Pakpahan, Emaus i rumah ni keluarga Hot Ramean Munte, inang boru Simanjorang, Jeriko i rumah ni keluarga Ronald Simatupang, inang boru Purba, Kana i rumah ni keluarga Ganda Parulian Purba, inang boru Pinem, Kapernaum i rumah ni keluarga Sintua Emeritus Japohan Purba, inang boru Saragih, Kolose partonggoan kosong, Pilippi i rumah ni keluarga Parlindungan Sipayung, inang boru Saragih, Samaria, na manjabui ai ma keluarga Inang Murni boru Purba, ibaen i lobei ni ruang doa. Majelis dan jemaat mengucapkan selamat ulang tahun, baik itu ulang tahun kelahiran periode 7 sampai dengan 13 Juni, adong 12 halak na merayakan ulang tahun kelahiran, secara khusus sadari on merayakan ulang tahun kelahiran ai ma Inang Risma Junika boru Sipayung, hun sektor Kolose. Na merayakan ulang tahun pernikahan adong tolu keluarga, na parlobei ai ma keluarga Jonathan Eko Prasetyo, pakon Inang Imelda Sadariah boru Girsang, sektor Emaus, merayakan ulang tahun bani 7 Juni, kemudian keluarga Samas Calon Raiton Saragih, Inang Helpriana boru Malau, sektor Betsaida, merayakan ulang tahun perkawinan 7 Juni, kemudian keluarga Ronald Simatupang, Inang Sefriani boru Purba, merayakan ulang tahun perkawinan 13 Juni. Parpudi sahali, ibasahon nami rekapitulasi penerimaan dan pengeluaran periode 31 Mei sampai dengan 6 Juni. Total penerimaan, baik penerimaan kas jemaat maupun penerimaan non kas jemaat, sejumlah 20.569.000 rupiah. Total pengeluaran yaitu 45.067.670 rupiah. Basahon nami ma secara ringkas, ai ma laporan keuangan GKPS Depok periode bulan Mei 2026. Saldo kas per 30 April, ai ma 53.844.225 rupiah. Total haganupan penerimaan, baik penerimaan kas jemaat, peruntukan untuk resort, dana titipan keuangan umum pakon sinode, ai ma 181.878.111 rupiah. Total haganupan pengeluaran selama bulan Mei, ai ma 181.596.898 rupiah. Baik itu pengeluaran kas jemaat, peruntukan untuk resort, dana titipan keuangan umum, dan juga untuk peruntukan kantor sinode. Sehingga saldo kas Jemaat GKPS Depok per 31 Mei 2026 adalah 54.125.438 rupiah. Ada di Bank BCA, Mandiri, kas, dan juga termasuk di antaranya piutang yang belum membayar pembayaran jubah 6.300.000 rupiah. Sonai ma tingting ni kuria, janah bani lampiran domma adong ai ma laporan pemasukan dan pengeluaran kas diakonia, kemudian keuangan sektor Jeriko, seksi inang, seksi na maposo, kemudian teken les seksi inang, pakon teken les seksi sekolah minggu. Sonai ma na patangkaskon tingting ni kuria minggu on, martonggo ma hita. Kembali kami mengucap syukur kepada-Mu, ya Tuhan Allah Bapa yang kami kasihi, di mana kami dapat menikmati kasih Tuhan yang begitu besar dalam kehidupan kami, hingga pada saat ini, ya Tuhan, kami dapat bersekutu untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Terima kasih, ya Tuhan, kami sudah mendengarkan warta jemaat. Beberapa kegiatan pelayanan sudah dapat terlaksana pada satu minggu yang lalu, ya Tuhan. Itu semata-mata karena kasih Tuhan dalam kehidupan kami, baik itu majelis jemaat, pimpinan majelis jemaat, full timer, dan semua jemaat yang Tuhan kasihi ambil bagian, sehingga setiap kegiatan pelayanan di tengah-tengah gereja-Mu dapat berjalan karena kasih Tuhan terhadap kami. Begitu juga, ya Tuhan, rencana-rencana kami ke depannya. Dalam satu minggu ke depan, banyak kegiatan-kegiatan yang akan kami laksanakan. Biarlah kami tetap mengandalkan Tuhan, agar kegiatan tersebut dapat terlaksana dengan baik dan seturut dengan rencana Tuhan demi kemuliaan nama-Mu saja, ya Tuhan. Terima kasih, ya Tuhan, kami juga memohon pertolongan Tuhan kepada jemaat Tuhan yang saat ini dalam kondisi sakit dan tidak dapat bersama-sama dengan kami bersekutu untuk menyembah Engkau. Kami mohon, ya Tuhan, turut campurlah dalam proses pengobatan mereka. Engkaulah yang memberkati setiap obat-obatan, makanan, dan juga minuman. Bahkan para medis yang memberikan tindakan pengobatan kepada saudara-saudara kami yang saat ini sedang sakit, ya Tuhan. Biarlah dalam waktu-waktu ke depan mereka dengan penuh semangat semakin dipulihkan, ya Tuhan, sehingga kami mengaminkan bahwa bersumber daripada Tuhan kesembuhan dan sukacita kami dapat, jemaat GKPS Depok ini dapat bersekutu bersama-sama, ya Tuhan, dalam persekutuan kami di tengah-tengah gereja-Mu. Terima kasih, ya Tuhan, demikian juga kepada jemaat Tuhan yang telah dengan penuh sukacita memberikan persembahan ataupun persembahan syukur, ya Tuhan, dalam setiap bulannya ataupun dalam setiap minggunya untuk mendukung kegiatan pelayanan di tengah-tengah gereja-Mu. Engkau yang menambah-nambahkan, ya Tuhan, rezeki di tengah-tengah keluarga mereka, saudara-saudara kami, sehingga dengan penuh sukacita tetap mengandalkan Tuhan dan mensyukuri setiap pemberian Tuhan dalam kehidupan kami. Begitu juga dengan kami, majelis jemaat, dan semua yang dapat ambil bagian dalam menggunakan anggaran-anggaran yang ada di tengah-tengah gereja-Mu. Engkau yang memperlengkapi kami, ya Tuhan, sehingga setiap pelayanan ini dapat kami lakukan dengan baik, seturut dengan kehendak-Mu. Terpujilah Engkau, Tuhan, kami tidak luput dari dosa dan pelanggaran kami. Untuk itu kami mohon pengampunan Tuhan, agar kami layak di hadapan-Mu. Melalui Yesus Kristus Tuhan kami, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Laho manjalo hata ni Tuhan ma hita, pasisir hita ma dirinta, laho mangalo-alo hata ni Tuhan in, marhiteihon ni doding Haleluya nomor 399, ayat 1 pakon 2, Tubuhan Poyon-poyon. Dodingkon hita ayat na paduahon. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, In ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta, ambilan banta ibagas sadari on, bani minggu na parlobei i bulan Juni, ai ma tarsurat bani Psalmen bindu 50, mamungkah humbani ayat 7 das hubani ayat 15. Psalmen 50 ayat 7 das hubani 15, sonon ma hata ni Naibata, dear ase irik-irik hita ibagas uhurta, bapa inang. Tangihon ma ale bangsangku ase marsahap ahu. Ale Israel, sihol saksihononku do bannima, Naibata, Naibatamu do ahu. Sedo halani galangan sisahiatonmu ase hupinsang ho, galangan situtungonmu tongtong do i lobeihu. Seng porlu buatonku lombu hun rumahmu, atap hambing tunggal humbani harang ni pinahanmu. Ai ahu do simada binatang na i harangan, pinahan na marribu-ribu na adong i atas dolok. Hutanda do sagala manuk-manuk na i awang-awang, anjaha saguru bangku do sagala na manggulmit i talun. Porini pe loheian ahu, seng pala hatahononku bam, ai gok bangku do dunia on ampa sagala isini. Mintor panganonku ma nani daging ni lombu jonggi, atap inumonku ma daroh ni hambing tunggal? Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma baga-bagamu bani Sitimbulan in. Anjaha dilo ma ahu bani ari hasosakan, ase hupaluah ho, anjaha ipuji ho ahu. Ai ma dasni. Coba, Bang, ayat 14 lagi. Oke. Oke. Basa hita lobei sahali, bapa inang, sada, dua, tolu. Ya. Amen. Bapa inang hita haganupan, mamake panorang nasiam ahu tongkin. Agak dokah ambilan on. Karena memang ini sebuah pengajaran na sangat luar biasa banta sonari di tengah kondisi kita bani panorang on. Saya melihat arahnya yang positif, termasuk na ibaen kita tentang mengantar persembahan bulanan di tiap minggu pertama. Anggo basa hita bani 1 Korintus 16 ayat 2, hantarkanlah tiap-tiap minggu pertama. Nah, itu menjadi dasar juga untuk persembahan bulanan kita. Halani, puji Tuhan, songon na ilapohon porhanger nongkan, hampir 50% sudah lebih kita laho pataridahkon ucapan syukurnya kepada Tuhan i tongah-tongah ni hita na markuria on. Dan itu sebuah pencapaian yang luar biasa hubanta. Setelah 4 bulan, memang secara spesifik lang ongga ahu marsahap han langgatan on, karena takut kita nanti, kok mak sakali pendeta itu. Kok mak sakali, ditarik-tarik terus ke sana. Kebetulan sadari on ini tentang persembahan, Bapak Ibu. Fokus utama Psalmen 50 itu tentang persembahan. Persembahan bangsa Israel yang ketika itu ada salah kaprah di antara mereka. Adong salah kaprah. Sehingga Bapak Inang, ada bisa slide-nya, Bang? Ini slide-nya ada sampai 50 slide, sesuai Psalmen 50. Biar kita siapkan hati kita, ayo masuk kai. Nah, walaupun nanti tiba-tiba amin sudah selesai, kita terkejut, oh, udah selesai rupanya, gitu. Nah, jadi tema bani panorang on, Tuhan adalah pemilik segalanya, pemilik segala sesuatu. Janah sahali nari, topik utama Psalmen 50 adalah tentang persembahan. Dan ini juga yang boleh nanti Bapak Inang menjadi perenungan hubanta haganupan, i tongah-tongah ni hita na markuria on, bahkan aha na ihorjahon kita selama 4 bulan terakhir ini menghantar hu lobei persembahan bulanan kita. Ada apa di situ? Dan bagaimana aku bersikap setelah aku menghantarkan persembahan bulananku kepada Tuhan? Halani memang Mazmur 50 adalah kitab yang berisi peringatan dan teguran kepada umat Israel terhadap sikap dan hidup mereka setelah ibadah. Ini dulu. Jadi teksta on ai ma teguran dan peringatan kepada bangsa Israel bani panorang ai, Bapa Inang. Karena sikap hidup dan sikap beribadah mereka jauh panggang dari api. Persembahan mereka hebat, luar biasa. Ke bait suci, ya. Tapi di satu sisi juga moral mereka bobrok, hancur-hancuran. Secara vertikal mereka hebat, tetapi secara horizontal, waduh, ra do ningon mangidah pargoluhon ni sidea. Padahal harusnya antara bahkan kita memberikan persembahan dan sikap hidup kita sehari-hari harus berbanding lurus. Tapi teksta umat Israel bani panorang ai justru berbanding terbalik, Bapa Inang. Daoh adang-adang humbani sibar-sibar. Jadi konteks ibadahni ai ma Mazmur ini dibacakan dalam konteks umat Israel yang datang membawa korban, membawa persembahan di bait suci. Dibacakan nats ini bani panorang sidea pesta pondok daun, pesta panen. Pesta panen. Anggo hita kan i Jakarta on ma tiap bulan panen, tapi na i huta do sahali 3 bulan, sahali 4 bulan. Nah, bahkan adong do hita on na tiap hari panen. Ah, tunjuk tangan lobei tiap hari panen. Au tiap hari do panen udah. Atau hanjari ba ai, tapi tidak hanya bentuk uang loh. Tiap hari kita panen. Tapi kadang kita memikirkan seperti itu, asal sabulan do. Nah, mereka juga datang, dibacakan nats ini untuk mengingatkan mereka, mengingatkan, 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 oke, bawa persembahanmu. Ketika memang kita sedang menikmati syukur, menikmati hasil panen na ibere Naibata hubanta. Tapi, nah, idah kita lobei adong bahaya ritual yang kosong bagi bangsa Israel. Bahaya ritual kosongnya apa? Umat cenderung mempersembahkan secara rutin tanpa hati. Tanpa hati. Dan ini bisa juga menjadi koreksi hubanta, Bapa Inang. Harus dengan hati ternyata, bukan tanpa hati. Halani ra do bani sidea bani panorang ai, korban ada, persembahan ada, tetapi relasi dengan Allah terabaikan. Jadi ulang namin kita begitu luar biasa sonari dalam segala hal termasuk persembahan bulanan, mabiar do hanami homa, age PMJ pasti mabiar do. Jangan-jangan nanti juga gabe terabaikan hubunganta dengan Tuhan. Cukuplah, aku kan sudah memberikan persembahan bulanan. Selesailah. Aku kan sudah memberikan ini, memberikan ini. Selesailah, enggak. Aku bisa melakukan apa saja. Aku bisa melakukan apa saja. Mau bagaimana hidupku, terserah. Aku sudah memberikan persembahan bulanan. Itu pola pikir bangsa Israel bani panorang ai, Bapa Inang. Pola pikir ni sidea, mereka berpikir bahwa Tuhan bisa disuap, Tuhan bisa disogok dengan persembahan-persembahan mereka. Sehingga na mahua pe goluh ni sidea, oh udahlah, nanti dibayarkan itu bisa. Nanti datang bawa persembahan, selesai. Sehingga ada keterpisahan antara hidup ibadah dengan hidup sehari-hari. Kan anggapan mereka, boi do holi ai. Kasih persembahan bulanan, selesai. Kasih begal ni uhur, selesai. Itu pola pikir bangsa Israel panorang ai, Bapa Inang. Sonai ma pikiran ni sidea, seolah-olah Tuhan itu bergantung kepada pemberian manusia. Jadi lang bergantung hubani pemberianta Tuhan ai, Bapa Inang. Dan ini latar belakangnya, latar belakang seperti ini. Bapa Inang, hita haganupan, bani panorang ai, agak giat do sidea mangkorjahon penyembahan berhala. Membawa sesajen-sesajen dan persembahan-persembahan hubani dewa-dewa Baal bani panorang ai. Halani pikiran ni sidea, kemuliaan dan kehormatan dewa Baal itu ditentukan oleh apa? Persembahan dan sesajen kurban yang dibawa oleh para pengikutnya. Nah, bani panorang ai, pikiran inilah yang terbawa-bawa kepada bangsa Israel berhadapan dengan Tuhan. Iagan sidea do persembahan ni sidea, korban-korban ni sidea akan bisa membuat Tuhan naik kelas, jadi memiliki kehormatan dan kemuliaan songon dewa Baal. Dewa Baal, kehormatannya, kemuliaannya ditentukan oleh pemberian manusia, tapi lang sonai Tuhan Naibata na isombah kita. Ini mirip dengan, Bapa Inang, mirip dengan apa? Mirip hubani haporsayaon ni Batak primitif kuno. Bani Batak primitif kuno, adong do anggapan sonon. Orang yang sudah meninggal itu bisa naik kelas, naik level. Anggo keturunanni makin rajin datang ziarah, makin rajin datang bawa persembahan, bawa sesajen. Sampai kepada na pajongjong tugu. Naik level, naik kelas. Bani panorang pemahaman ai Batak primitif kuno, ya, hampir mirip dengan bangsa Israel bani panorang ai. Bani Batak primitif kuno, ihatahon, orang yang meninggal itu na parlobei, dia akan menjadi begu. Begitu yang ditakuti. Gak bisa ngasih berkat, gak bisa ngasih apa-apa. Tapi seiring berjalan waktu, anggo makin rajin nini keturunan ni roh ziarah, mamboan sesajen, mamboan kurban, mamboan dayok binatur dan segala macam, dia kan naik kelas. Gabe aha? Gabe sumagot, simagot. Dari begu yang tidak bisa ngapa-ngapai, halani nongkan, itu pemahaman primitif kuno ya, primitif Batak kuno, gabe naik kelas, gabe simagot, sumagot. Makin rajin lagi kan keturunannya, makin rajin, makin rajin ngasih persembahan, ngasih kurban, ngasih sesajen dan segala macam. Akan naik menjadi apa? Menjadi sisombaon. Sisombaon ini. Dan menurut pemahaman Batak primitif kuno, ini bisa memberi berkat. Sahali nari, Bapa Inang, ini sesat. Lang sonai Tuhan Naibatanta. Lang halani pemberianta, Bapa Inang, gabe adong kehormatan dan kemuliaan pada Allah kita. Karena memang hakikatnya dan sifatnya adalah marsangap janah marmulia. Jadi lang halani pemberianku, sehingga perlu kita diingatkan ternyata bani panorang on. Termasuk aha na ihorjahon kita selama 4 bulan ini, supaya persembahan bulanan kita mungkin bisa juga beresiko sekadar kewajiban. Enggak. Majelis jemaat PMJ, bahkan hanami pendeta pun enggak mau itu hanya menjadi sekedar kewajiban-kewajiban rutinitas. Tapi harus keluar dari ungkapan syukur yang hidup kepada Allah. Jadi selaraslah hidup kita, beribadah kita dengan hidup kita sehari-hari. Selaraslah pemberian kita dengan kehidupan kita sehari-hari. Bapa Inang, antara give and forgive kan hanya beda tipis itu. Harusnya orang yang mau give harus bisa forgive. Iya kan? Makanya nini Tuhan Yesus, anggo roh ham laho mamboan galanganmu, anggo adong dope borit ni uhurmu, laho lobei, padear lobei. Karena Tuhan mau ketika kita give, ada forgive di sana. Sehingga mari kita lihat, i tongah-tongah ni pargoluhonta, ketika kita sudah mau give, mari jangan lupa forgive, Bapa Inang. Untuk apapun, ase boi selaras antara pemberian kita dan hidup kita sehari-hari. Ase ulang gabe kewajiban dan rutinitas tumang, tapi hidup dari hati yang bersyukur kepada Tuhan. Sehingga, Bapa Inang, Tuhan tidak membutuhkan harta kita sebenarnya. Enggak. Next, Bang. Tuhan tidak butuh harta kita. Tuhan tidak butuh uang kita. Bani ayat 50, 10, bindu 50, 10, 12 ihatahon, "Sebab kepunyaankulah segala binatang hutan," dan seterusnya. "Seandainya aku lapar, tidak usah aku minta memberitahukannya kepadamu, sebab punyakulah dunia serta segala isinya." Enggak. Jadi Tuhan kita mungkin bisa kita koreksi secara teologis juga bani pargoluhonta on, Bapa Inang. Allah bukan sosok yang kekurangan, enggak. Persembahan kita bukan mau isi ulang kebutuhan Tuhan, enggak. Lang ai. Bukan juga untuk memenuhi kebutuhan Tuhan, karena Dia adalah pencipta dan pemilik segala sesuatu. Jangan juga jadikan persembahan-persembahan apapun, bahkan persembahan bulanan ini, gabe aha, transaksional. Kita anggap ini bisa membeli berkat Tuhan, bahkan menyuap Tuhan. Karena Dia Maha Kuasa dan Maha Kaya, Bapa Inang. Sehingga ihatahon bani teksta on, "Kepunyaankulah segalanya." Bapa Inang, hita haganupan, sekalian koreksi ma hubanta, homa haganupan halak na porsaya. Hata ni Naibata bani panorang on, "Kepunyaankulah segalanya." Tuhan mau meruntuhkan. Apa yang mau diruntuhkan? Mau meruntuhkan kesombongan manusia yang menganggap bahwa dia memiliki itu semuanya juga. Sehingga kepunyaankulah segalanya, sihol meruntuhkan. Ra do didok sonon da. Anggo lang au, lang jala program ni gereja i. Anggo lang ijin au, lang jala ni. Nggak ada itu. Bisa seperti itu. Firman ini mengatakan mau meruntuhkan itu. Wah, beruntung GKPS Depok ada aku. Nini homa. Enggak. Karena itu bukan milik kita. Sehingga kesombongan-kesombongan apapun mau diruntuhkan melalui kepunyaanku semuanya. Sehingga lang adong jolma na pernah merasa berjasa i tongah-tongah ni kemajuan GKPS Depok, karena kepunyaan Tuhan ini semua. Kita dipakai Tuhan pengelola, penatalayan. Jadilah penatalayan yang baik. Lang adong hita na merasa berjasa karena persembahan yang kita berikan ke gereja kita ini. Enggak. Karena apa yang kita berikan ke gereja ini memang layak kita berikan. Kecuali, Bapak Inang, kecuali memang kalau kita selalu berkata dengan pola pikir, lalap mangetong aha na hubaen hu gereja. Lalap mangetong aha na domma hubaen hu gereja GKPS Depok, lang ongga mangetong aha na domma ibaen Tuhan hu bangku. Mari kita balik pola pikir itu, Bapak Inang. Bani teksta sadari on laho iajarhon ai hubanta. Pola pikir yang bagaimana yang mau kita bangun hari ini? Pola pikir menghitung, tidak hanya menghitung apa yang sudah kuperbuat di GKPS Depok, tapi menghitung juga aha na domma ibaen Tuhan hu bangku bani pardalanan ni goluhku siganup ari, sehingga i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta on na markuria on, boi hita mangidah yang diinginkan Tuhan adalah hatimu, Bapak Inang. Bukan sapimu, anggo bahasa Indonesia. Aku tidak menginginkan sapimu nini. Tuhan tidak butuh sapimu. Tuhan butuh hatimu. Menyangkut hubungan, menyangkut kepercayaan, menyangkut penyembahan yang sejati, dan bukan sekedar angka di amplop. Age pe secara administrasi bani bendahara perlu angka di amplop, ya. Tapi hari ini Tuhan mau berkata, oke, angka di amplop, biarlah itu menjadi hasil dari ucapan syukur. Bagaimana hatimu melihat Tuhan berbuat dalam perjalanan hidupmu. Jadi Tuhan melihat hati, bukan hanya isi amplop. Tapi harusnya, Bapak Inang, kualitas iman kita diukur dari apa? Kuantitas pemberian kita. Anggo naik gajimu, Bapak Inang, jangan gaya hidupmu naik. Anggo boi, naik juga gayamu memberi. Iya, harusnya seperti itu. Naik pendapotan, kebanyakan orang gaya hidupnya naik. Tapi gayanya memberi tetap bahkan makin sorot, makin turun. Ini juga koreksi bagi kita jemaat Tuhan. Jadi, disclaimer, Bapak Inang da, ulang holi, wah, mata duitan itu pendeta. Ini harus naik Pak Poranger. Jadi masahapi, ilang gatak ge duit ke persembahan. Tapi kebetulan saya bersyukur kepada Tuhan, punya kesempatan untuk kita belajar bersama, biar ini menjadi pengajaran hubanta, age agak dokah, Bapak Inang da, apa boleh buat lah. Nah, age agak dokah. Nah, pasti makan siang disiapkan di rumah masing-masing. Iya. Jadi Tuhan tidak membutuhkan hartamu, Bapak Inang. Jadi mau meruntuhkan kesombongan kita. Songon na i hotel do hita i dunia on. Menginap oke, nikmati segala sesuatu di hotel itu bisa. Tapi nggak ada milikmu di sana. Memang apa? Mulak ham holi, aha boi boan ham? Nggak ada apa-apa. Itulah dunia kita ini. Nah, na mangihut, persembahkanlah syukur sebagai korban kepada Tuhan. Nah, jadi memang halani lang bagianta on, bagian ni Tuhan do on, harta milik Tuhan do na dong bangku on. Bahkan anggo adong mangkatahon bahwa harta kita ini adalah titipan dari Tuhan. Makanya bahat mangkatahon di TikTok, Tuhan bilang harta ini titipan. Hartaku Tuhan titip di mana? Ini. Iya. Tolong dong Tuhan, titipkan dulu 1 M aja. Test case untuk tes hatiku. Gimana sebenarnya ini kan? Iya ya. Di mana ya titipannya itu ya? Tapi persembahkanlah syukur sebagai korban. Nah, halani teks on mangkatahon ayat 14, ma ibasa hita nongkan, persembahkanlah syukur sebagai korban kepada Allah dan bayarlah nazarmu kepada Yang Mahatinggi. Bapa Inang hita haganupan, persembahan syukur itu zebah todah bani bahasa Ibrani. Itu bukan hanya persoalan materi, ini bukan hanya persoalan uang, Bapa Inang, bukan hanya persoalan benda, tapi persoalan apa? Hati, sikap hati yang bergantung kepada Tuhan. Jadi anggo domma dong iahapkon hita sikap hati yang bergantung kepada Tuhan, di situlah keluar ucapan syukur kita, persembahan syukur kita kepada Tuhan. Halani ai, mari persembahan syukur kita, ya, jangan formalitas, Bapa Inang, da. Jangan formalitas. Korban syukur itu lahir dari kesadaran akan kebaikan Allah yang telah nyata. Bukan bawa persembahan, tapi hati tidak berisi pengakuan dan syukur pada Tuhan. Ulang namin sonai. Jangan formalitas. Tapi dari sikap hati yang benar-benar sadar akan kebaikan Tuhan yang nyata dalam hidup. Baru na paduahon nilai hati kita. Nah, persembahkan syukur Allah memperhatikan sikap hati pemberinya. Mencoba nami nongkan. Sikap hati yang bagaimana? Ya, diberikanlah dengan sukacita, bukan karena terpaksa. Halani nats na ibasa hita nongkan, Tuhan berkata, bukan persembahkan uangmu, enggak. Bukan persembahkan hartamu, enggak. Tapi apa? Persembahkan syukurmu. Persembahkan syukurmu. Sekali lagi, hati yang selalu bergantung, berpaut kepada Tuhan. Baru persembahan bulanan. Agak, secara umum memang kita ada persembahan perpuluhan, ya. Ada juga persembahan bulanan. Walau hita i GKPS lebih masuk kepada pemahaman tentang persembahan bulanan. Secara nominal memang agak berbeda, Bapak Inang. Ya, secara nominal anggo persembahan bulanan itu sukarela. Jumlahnya tidak mengikat, tapi dasarnya kerelaan hati. Ya, tapi memang anggo perpuluhan, yaitu nominalnya tetap memang udah 10% dari hasil penghasilan kita. Mau kotor atau bersih itu tergantung pribadi masing-masing, mau dari kotor atau bersih. Nah, tapi terkadang anggo gijok holi ra ma, waduh, repot ya. Halani termasuk GKPS na i huta pe repot juga menghitung 10 dari mana. Nah, 10 dari mana kan? Halani anggo songon piga-piga hasomanta lang pitah na i huta, hita pe ra do sonai, ai gaji na iteken da ra do 8 juta. Hape na das hutangan cuman 500 ribu. Iya, boi do sonai. Jadi ketika menghitung perpuluhan repot. Nah, tapi persembahan bulanan itu ungkapan syukur dan ungkapan kasih, Bapak Inang. Kalau perpuluhan itu lebih kepada ketaatan kita dan kejujuran kita kepada Tuhan. Sehingga GKPS memilih, dan banyak Protestan juga, gereja-gereja Protestan yang memilih persembahan bulanan. Nah, sonai hita pataridahkon ucapan syukur kita dan ucapan kasih kita kepada Tuhan. Artinya, naha do hita memahami bahwa setiap bulan adalah momen anugerah bagiku. Setiap bulan adalah momen anugerah bagiku. Bukan hanya di bulan-bulan kelahiranku. Juni kan? Juni aman. Iya, tadi kan banyak juga yang apa. Jadi bulan bukan hanya itu, tapi tiap bulan, tiap bulan anugerah bagiku. Memahami juga bahwa Tuhan memberikan napas, memberikan pekerjaan, memberikan kesehatan, keluarga, sehingga persembahan bulanan adalah respon imanmu, Bapak Inang. Respon imanmu do on. Tidak hanya merespon apa kata pendeta, apa kata PMJ, apa kata aturan kita, enggak. Enggak. Tapi respon imanmu atas perbuatan Tuhan selama satu bulan ini. Selama satu bulan on. Na sadokah ni on tiap bulan ham laho harus kontrol hu RSCM. Hape ibagas bulan on kebetulan lang aturan ongkosmu markereta api baen ham hujon. Kan sederhana itu. Ih, sadari on saya biasanya tiap bulan makan Panadol, parnagori dolok. Tapi bulan ini tiba-tiba nggak makan Panadol. Biasanya aku habis makan obat batuk dan Panadol itu habis sekitar 15 ribu. Oh, udahlah, aku kasih ke gereja lah. Itu bagian Tuhan itu. Karena Tuhan berkati aku nggak makan Panadol, nggak minum obat batuk, apalagi minum yang mahal-mahal. Nah, hal-hal seperti itu. Nah, jadi bahat ketika kita mau menghitung perbuatan Tuhan dalam hidup kita, sederhana saja. Bahkan hubani na manginsop, stop lobei manginsop sadari, bahwa gak nih, bahen ke gereja. Bisa aja, itu masalah komitmen kan. Au lah soh ma lobei lang manginsop 2 bulan, saminggu lah lang manginsop, udah bisa berisi ini. Tapi bukan sekedar itu, harus bisa menjadi apa? Menjadi komitmen imanmu juga. Keluar dari hati yang bersyukur kepada Tuhan dan respon imanmu. Itu hanya cara do na hubaen ai. Jadi ongga do i huta sanggah nai mangidangi, itu pesta pembangunan hinan sompat dope gati ihioi baru isungkun sadia. Adong ma isungkun sahalak parmabuk. Idilo. Sanggah pesta, ini nyata kisah pembangunan on. Pembangunan apa? Dipanggil. Aha ma ihatahon? Sadia ma banggal ni uhurmu, dokkon sisabehon. Dia orang tahu dia nggak ada punya apa-apa. Horjani pitah i kode tuak do pakon merokok. Ihioi ia, ihatahon ma, janji imanku untuk pembangunan gerejanta sabungkus sigaret. Satahun ini. Dan mulai dari situ dia berhenti merokok. Tahun kedua merokok lagi. Nah, artinya ketika tertawa do jolma, orang tertawa ketika dia berkata, banggal ni uhurhu untuk pembangunan gereja on sabungkus sigaret. Padahal itu masih koma. Nai dassa Bapa? Lang, sabungkus sigaret sataun. Hitung sendiri, Bapa Inang. Banggalan na ibere ni ai, asa ibere porhanger pakon pandita bani panorang ai. Itu, padahal hanya. Nah, pangisop, mari kita coba dulu. Ya, nah, minimal hape marhiteihon ni ai boi hita soh mangisop. Mangisop pe sali-sali do kan, nah, mungkin terus sali-sali do. Nah, ai ma mungkin jadi maningon adong komitmen banta dan kesetiaan itu najar, Bapa Inang. Bayar najarmu, aha najarmu? Songon nongkan na pangisop ai, dia bernajar kepada Tuhan. Itu caranya dia berhenti merokok. Najar itu tentang ketaatan, tentang komitmen, tentang bagaimana dia merealisasikan janjinya kepada Tuhan. Aha janjimu? Bayarlah najarmu, itu ungkapan kesetiaan, janji hidup kepada Tuhan. Bukan sekedar angka uang. Bukan. Tapi bentuk komitmen dan tanggung jawab umat kepada pekerjaan Tuhan. Jadi persembahan bulanan on, Bapa Inang, ini adalah tanda bahwa kita turut mendukung pelayanan. Baik kami. Berarti kita semua harus ambil andil di sini, ikut ambil bagian. Karena persembahan bulanan ini sama dengan aku sedang turut ambil bagian dalam pelayanan. Lang pitah sintua, lang pitah samas pendeta atau tim-tim aha deba on, lang pitah ai hape. Sebagai apapun aku, aku bisa ikut ambil bagian dalam pelayanan ini, berikan. Itu makna tersembunyi ketika kita memberikan ucapan syukur kita, persembahan bulanan kita kepada Tuhan. Jadi persembahkan syukurmu, Bapa Inang, sebagai korban kepada Tuhan. Sehingga persembahan bulanan bukan sekedar kewajiban administrasi gereja, lang. Next, Bang. Jadi persembahan bulanan bukan sekedar ya kewajiban administrasi gereja, tapi kesempatan untuk berkata. Nah, sahali nari, kesempatan untuk berkata, kami bersyukur karena Tuhan telah memelihara keluargaku hingga hari ini. Kesempatan untuk berkata bahwa Tuhan sudah memberi kesehatan, meluputkan dari segala mara bahaya. Kesempatan untuk berkata, Tuhan, kami bersyukur Engkau telah menyertai kami dan menolong kami melewati bulan ini. Dan juga kesempatan untuk berkata, Tuhan, semua yang kami miliki berasal daripada-Mu. Sehingga bayarlah korban syukurmu, bayarlah nazarmu, bukan hanya saat senang, bukan hanya saat melimpah, atau hanya lalap antigan tergerak. Antigan tergerak, ai on dope na repot i kan, ningon igerak-gerakkon, oi. Iya kan? Itu tipe ini, tipe odol. Jadi ada orang memberi tipe odol, ningon ipisit. Ningon ipisit. Ah. Jadi kepada kasek, semua kasek lihat wargamu. Mana tahu adong tipe-tipe odol yang harus dipicit, picit. Karena memang itu dia. Nah, ada kantong kresek, ada juga kantong kresek memang. Mambere tapi ribut. Atap tipe ni ija pe hita, tapi anggo boi tipe yang senantiasa hati yang bersyukur kepada Tuhan. Sehingga melalui persembahan bulanan kita, mari kita mau menunjukkan kesetiaan kita sebagai bagian dari ibadah ini juga. Bapa Inang. Jadi persembahan itu bagian dari ibadah. Jadi lang pitah mandoding, potong, ambilan, segala macam. Persembahan juga bagian dari ibadah. Jadi sedang na padaskon ibadah do hita. Makani di tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta, mari juga tetap secara setia untuk memberikan bahkan persembahan kita dalam Tuhan. Jadi persembahan bulanan adalah respon kasih kepada Allah, jangan terpaksa, ya, ulang adong na terpaksa, Bapa Inang. Nah, biarlah Roh yang memaksa kita untuk melakukan itu, untuk memberi kepada Tuhan. Jangan malu-malu juga, dah, jangan malu-malu. Oh, koli sampai sipata loja, bendahara, ai lalap do buis. Yang kenapa rupanya kok dilihat orang? Jangan karena 100 ribu, begal-begal ini, sono. Ada 100 ribu, tarik tidak-tidak. Tiba harga 2.000. Iya kan? Ya udah, memang itu persembahan kita, mau bagaimana lagi? Iya kan? Dah, ulang ipuyu-puyu loja. Masih ada ya, ise pangitung galangan? Biasana adong dope na i kurianta on, lang be kan? Au mangidah lang adong be. Dan beberapa bulan ini warnanya juga sudah agak berubah memang di Depok ini. Warnanya sudah berubah. Nah, Warna apa kebanyakan nasiam? Sesuai warna liturgi lah hijau. Iya, tapi sudah berubah. Bahkan recehan nggak ada juga, nggak ada lagi. Itu luar biasa. Itu pertumbuhan iman kita yang luar biasa. Kita harus aplaus ini i tongah-tongah ni pargoluhonta siganup ari. Bahkan sudah ada warna merah, sudah ada. Nah, warna di duit lang sai huboto. Buta warna do pasal warna di duit. Jika syukur hilang, ini Bapak Inang, jika syukur hilang, persembahan bulanan ini akan menjadi beban. Itu pentingnya rasa syukur dan menghitung berkat Tuhan. Kalau tanpa rasa syukur, ini akan menjadi beban banta pargoluhon on. Halani ai, di tongah-tongah ni haganupan pardalanan ni goluhta, memang kita banyak mengalami hal-hal yang tidak seperti yang kita inginkan. Kadang goluhta on tidak mulus-mulus saja, ada juga persoalan yang kita hadapi, ada juga permasalahan yang kita hadapi, banyak pergumulan yang kita alami. Sehingga kadang bisa mengatakan, "Waduh, gimana ini?" Tapi teks kita ada janji Tuhan, berserulah. Ya, berserulah. Karena Ia akan meluputkan. Mari kita lihat siklus anugerah ai, Bapak Inang. Di paling bawah memang saya buat siklus anugerah ai. Jadi saat kita memberi, kita menyatakan, "Aku percaya Engkau." Saat memberi. Karena ketika kita memberi syukur, itu sama dengan kita sedang membangun hubungan, Bapak Inang. Sedang membangun hubungan. Dan ketika sudah ada hubungan, kita akan menerima pertolongan yang luar biasa dari Allah. Jadi salah satu bagaimana kita membangun hubungan dengan Tuhan, mari beri syukur kepada Tuhan. Sehingga ketika hubungan sudah terjalin dengan baik dengan Tuhan, kita akan menerima pertolongan dari Allah. Ai naha do ham mangurupi halak na lang itanda ham? Sonari on bahkan mangangkat telepon na lang tarsurat pe goranni lang ra be hita. Sepenting apa pun sekarang, anggo lang adong goranni, lang adong be na ra mangangkat, karena takut penipuan. Harus di-WA dulu, anggo nomor baru. Tapi kalau sudah dikenal, pasti mau minta tolong apa? Da, ima da, da, pinjam. Gampang. Beranikah kita minjam sama orang yang tidak kita kenal, bahkan yang baru kita kenal? Itu kelewat itu kalau seperti itu. Jadi memberi, mari kita lihat, membangun hubungan. Ketika hubungan sudah terbangun, kita menerima pertolongan Allah. Makanya berserulah kepada Tuhan. Itulah kepercayaan aktif. Karena janji Allah, Allah berjanji meluputkan orang yang berseru kepada-Nya. Artinya persembahan adalah tanda kita hidup dalam relasi, bukan kemandirian bani goluh on. Jadi siklus anugerah ai, mari kita lihat, Bapak Inang. Kita memberi, itu bentuk syukur kita, berseru, kita diluputkan, kita memuliakan Allah, memberi lagi. Baru bersyukur, berseru, diluputkan, memuliakan Allah, memberi lagi. Coba, bisa kita baca bersama-sama sahali, sada, dua, tolu, ya, memberi. Terus. Iya, itu siklusnya, Bapak Inang. Anggo boi ai ma namin na gabe gaya hidup kita orang percaya, apalagi hita parkuria GKPS Depok sonari yang sudah begitu luar biasa mangadongkon, bahkan mengkampanyekan secara luar biasa persembahan bulanan yang mungkin di GKPS masih, ya, minim ningon, berarti adong, dia lang do aha goranni. Nah, sehingga mari kita lihat aplikasi praktisnya, Bapak Inang, on ma pada parpudi. Sudah slide ke-49. Jadi aplikasi praktisnya bagaimana kita menyikapi ini? Mari memberi dengan teratur dan bertanggung jawab. Memberi dengan teratur. Jadi sisihkan persembahan di awal bulan, bukan sisa. Ini menunjukkan Allah adalah prioritas pertama kita. Sehingga, Bapak Inang, mari kita ubah juga pola pengeluaran kita. Dan lang na patugah-tugahkon, tapi na patugahkon do. Anggo saya sudah hidupi itu mulai pendeta. Saya akan selalu memprioritaskan untuk Tuhan, baru yang lain. Sampai sekarang saya masih lakukan, kami lakukan keluarga itu. Coba pikir hita dulu pardalanan ni goluhta. Ketika kita gajian, prioritas nomor satu itu apa? Bayar cicilan, bayar uang sekolah, bayar lampu, listrik, segala macam. Untuk Tuhan nomor berapa? Sisanya, ada sisa baru, bisakah kita ubah pola pikir kita i tongah-tongah ni hita na martuhan on? Ketika kita mau berkata, "Cari dulu kerajaan Allah," maka Tuhan akan tambahkan kepada kita. Kita mau katakan, prioritaskan Tuhan dalam perjalanan hidup. Dan lihat apa yang terjadi, Bapa Inang. Ujilah aku. Apakah aku tidak akan membuka tingkap-tingkap langit laho mamasu-masu nasiam? Maleaki 3:10. Itu penting, Bapa Inang. Jadi, mari kita koreksi dulu. Anggo gajian kita bulan Agustus holi, nah, mananiti. Nomor satu itu apa? Makanya anggo adong bimbingan pranikah, bicara tentang keuangan, saya akan selalu ajarkan tentang ini. Anggo boi dari segala macam apapun pengeluaranmu, mari keluarkan untuk Tuhan yang pertama. Baru lihat apa yang terjadi, kurang atau lebih. Minimal minak ni panggorengni. Ngerti minak ni panggorengni? Nah, itulah itu. Na paduahon, Bapa Inang, doakan persembahanmu. Dah, doakan persembahanmu. Jadi sebelum memasukkan ke dalam amplop, sebelum menulis, doakan, "Tuhan, ini milikmu." Tonggohon da, Bapa Inang. Harumah pe tonggohon. Ulang holi da sirumah marbadai. Mase be hona sei. Mase be hona sei. Mangido pandita lang marosuh da. Mase na sei. Kan bisa seperti itu. Aku enggak lah, aku enggak ngeh lihat sekretaris jemaat itu. Ah, enggak. Kasih aja 20.000 untuk syukur bulanan kita untuk jemaat. Untuk persembahan bulanan, ya udah kasih aja 75.000, pas 100. Itu aja lah. Ini. Dia ulang gabe bada. Makanya bawa dalam doa. Hari Jumat, hari Sabtu martonggo ma nasiam. Da, berapalah kita kasih kepada Tuhan. Karena memang itu milik Tuhan. Karena kita mengembalikannya dari rasa syukur kita. Baru na patoluhon, berikan dengan sukacita, Bapa Inang. Dah, berikan dengan sukacita, jangan bersungut-sungut, jangan karena terpaksa atau malu-malu juga. Allah mengasihi orang yang memberi dengan sukacita. Jadi, bukan seberapa besar nominalnya, tapi sehebat apa rasa syukurmu, Bapa Inang. Pakai kalkulator iman laho mamboan persembahan kepada Tuhan. Jangan pakai kalkulator dunia. Kalkulator iman. Mari hitung-hitung dalam hati. Anggo kalkulator dunia on dipakai ham, kalkulator handphonemu be ham, hurang. Hurang. Mari nilai semua, hurang pengeluaran tahun. Nggak memang bisa. Nggak bisa. Hitung-hitung hita ma ge. Hitung-hitung ham lobei nasiam Bapa Inang na pegawai songon hanami on. Mari hitung-hitung. Kalkulator dunia ini mengatakan kurang. Tapi ketika hitung-hitung dengan kalkulator iman, dengan percaya kepada Tuhan, bahkan bisa lebih. Itu dari mana? Ada Tuhan yang bekerja. Na parpudi, mari lihat persembahan bulanan sebagai bagian dari pelayanan, Bapa Inang. Dah, lihat ini sebagai bagian dari pelayanan. Kita ingin ikut ambil bagian dalam pelayanan gereja. Dalam diakonia, seksi-seksi, pembinaan, pemeliharaan sarana prasarana, dan lain-lain. Bapa Inang, anggo konsep hinan sa-GKPS, konsepnya ketika persembahan bulanan ini sudah mencapai klimaks yang luar biasa, emang masih perlu di grup WA kita bikin list-list untuk apa? Enggak lagi, tutup itu. Memang perlu ketika ada pesta seksi harus baen list, banggal ni uhur on, banggal ni uhur. Perlu? Enggak perlu. Memang penting? Enggak lagi. Halani sudah tercukupkan. Kalau untuk 4 bulan ini saya melihat, ya sudah bisalah membantu seksi-seksi keuangan kita. Tapi belum bisa maksimal, Bapa Inang. Kita harus maksimalkan itu. Sehingga pengumpulan dana, pengumpulan dana nggak ada lagi di kita. Halani aha? Ini sudah cukup kok. Karena memang itu keperluannya, itu keperluannya. Jadi porsaya ma nasiam, anggo domma hebat holi on, sampai gok holi on ge, wah, percaya ma nasiam. Ini PMJ pasti saya garansi, nggak bakal ada lagi itu. Kutip sini, kutip sini, kutip sini. Sonari, sikit-sikit uang, sikit-sikit uang. Uang kok sikit-sikit, nini ma. Ya. Jadi mari lihat Bapa Inang, persembahan bulanan ini bukan fundraising, ya. Salinari ini bukan fundraising, tapi apa? Faith raising. Jadi faith raising do na ibaen sonari, sehingga faith raising ini bisa berlangsung dengan baik. Bapa Inang, hari ini kita diingatkan. Hari ini kita diingatkan, Persembahan bulanan kita bukanlah pajak gereja, ndak. Bukan songon iuran homa biaya keanggotaan. Anggo masuk anggota arisan kan bayar biaya anggota, masuk huja-huja masuk. Lang. Lang pajak gereja homa. Enggak. Apalagi hasomanku pengusaha sonari 22% nini pajak dari hasil bersih. Anggo pe lutu ma hita. Anggo pala martamba homa pajak gereja 10% kan makin lutu ma hita. Aha nari bakku ra do ninta. Tapi itu bukan pajak gereja, itu bukan biaya keanggotaan, melainkan respon iman kita kepada Allah yang memiliki segalanya dan yang mengasihi kita dengan sempurna. Karena apa? Allah pemilik segalanya, kita hanya pengelola. Ia menghendaki syukur sejati dari hati yang percaya dan janji-Nya nyata. Sehingga berserulah kepada-Nya, maka kita akan diliputkan. Na parpudi Bapa Inang, Tuhan tidak melihat isi amplop kita, tetapi melihat isi hatimu. Kalau pendeta iya melihat isi amplop. Bapa Inang, kadang aku nakal loh, dalam tanda kutip ya. Anggo i rumah mambasa warta ai giu, hubasai do da na mambere ai da. Lang koto porhanger. Hubasai. Oh, on lape. Oh. Serius. Aku bacain itu. Mudah-mudahan bahat na hambanta songon au ai. Iya, bacai ya. Ih, nggak ada namanya. Paingat. Kebetulan kita baca, nggak ada namaku. Isi. Ya kan itu maksudnya Bapak Inang. Karena apa? Pemberianmu juga bentuk kesaksianmu di tengah-tengah dunia ini. Pemberianmu juga bentuk kamu, kita sedang bersaksi di jemaat kita, sedang bersaksi. Jadi bersaksi lang pitah marambilani, lang pitah laho hujan, laho hujan bersaksi, enggak. Dengan pemberianmu juga kita sedang bersaksi. Ini loh, aku sedang bersaksi menyatakan Tuhan sudah memberkati aku. Aku bersaksi selama bulan ini Tuhan sudah mangurupi hanami, pamalumkon au. Jadi memberi itu salah satu bentuk kesaksian kita, Bapak Inang. Sehingga bersaksilah dengan pemberianmu. Ada si bani warta kan masuk do pemberian dia, banggal ni uhurta. Kan itu kesaksian. Makanya saya salah satu pendeta yang tidak setuju, lang marosuh, halani nongkan pemahaman bahwa pemberian kita bentuk kesaksian, agak lang marosuh ketika adong mambere NN. No name, tapi lengkap alamatni. Enggak. Masih, ya mungkin kita akan berbeda pendapat, tapi dari pemahaman tadi, pemberian itu adalah bentuk aku sedang bersaksi atas kebaikan Tuhan, sehingga kenapa NN? Kenapa malu? Ya udah, banggal ni uhur ni sekretaris jemaat, hu penjaga gereja 50.000, hu pandita 10.000, dan seterusnya. Memang kenapa kalau ditingtingkan? Kenapa kalau diwartakan? Dan biarlah itu menjadi bermanfaat bagi orang. Oh iya ya. Sedangkan inang itu aja, maaf, lang adong bani boi marbanggal ni uhur hu gareja. Laum ma au, au bahasa di lapangan bola, laum ma au. Sehingga Bapak Inang, mari kita pelihara hati kita, karena pemilik segala sesuatu adalah Tuhan, kita adalah pengelolanya, sehingga persembahkanlah syukur kepada Tuhan dan bayarlah nazarmu. Dan apa yang kita lakukan ini sekali lagi bentuk kesaksian kita semua atas kebaikan Tuhan, dan ini bukan fundraising tapi faith raising, dan itu sudah taridah nopat bulan on. Ada kebangkitan yang luar biasa, sehingga itu kita pelihara bersama riap pakon Tuhan. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, na domma mangajari hanami bani panorang on tentang apa yang akan kami perbuat bani haganupan hinadear ni layakMu, pasu-pasuMu na domma ondos bannami. Janah Tuhan, tarima kasih ma sombah nami Bamu, halani aha na domma ipataridahkon hanami i kuriaMu GKPS Depok on, marbuah ma in namin Tuhan. Sehingga bani pangajaran na ibere Ham bannami ibagas sadari on, ase boi hanami tarjolma homa, ase boi hanami ambil bagian bani na mendukung pelayanan, mendukung pekerjaan Tuhan i tongah-tongah ni kuriaMu on, sebagai bentuk kesaksian nami ma on Bapa. Ase Bapa, iondoskon hanami ma diri nami hu Bamu, ase boi ma homa taridah Tuhan goluh partonduyon nami, pakon goluh siganup ari, maningon ma homa sepadan, maningon berbanding lurus Bapa, ase ketika pe hanami Tuhan pataruhkon banggal ni uhur nami, persembahan bulanan nami, semata-mata laho pataridahkon homa bagaimana Tuhan sudah begitu baik atas hidup kami. Tarima kasih Tuhan, ibagas Jesus Kristus jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14, galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Porlu ipadas hanami, bani galangan na patoluhon, ai ma dukungan hubani panitia pelaksanaan Pesparawi Sekolah Minggu Distrik 7. Kantong ni ai ma kantong warna biru tene. Terima kasih. Sanggah mardalan galangan, puji hita Tuhanta, marhitei Haleluya nomor 408 ayat 1 pakon 2. Haleluya, puji ma Tuhan. Haleluya, puji ma Tuhan, pasangap marhiteihon gondang na laingan, iran do inggo na lurlur homa tangaron. Dodingkon ma doding na baru, puji ma Ia ai hotang ni na ibabo, janah olopkon ma riap marmalas uhur. Sai tarbarita bahen goranni, gok halobangan ganup jadi-jadianni. Puji Tuhan, haleluya. Dodingkon hita ayat na paduahon. Marbega gok tarima kasih, halani ganup pasu-pasu gelayanni, hubanta na totap sirsir tong mambalosi. Tunggung tumang do tong Tuhanta, Ia do Raja ni ganup sagala raja, ningon hubani do ganup unduk marsomba. Sai tarbarita bahen goranni, gok halongangan ganup jadi-jadianni. Puji Tuhan, haleluya. Ulangi hita mandodingkon bani ayat na parlobei. Haleluya, puji ma Tuhan, pasangap marhiteihon gondang na laingan, iran do inggo na lurlur homa tangaron. Dodingkon ma doding na baru, puji ma Ia bahen hotang ni na ibabo, janah olopkon ma riap marmalas uhur. Sai tarbarita bahen goranni, gok halongangan ganup jadi-jadianni. Puji Tuhan, haleluya. Dodingkon hita use ayat na paduahon. Marmega gok tarima kasih, hanami ganup pasu-pasu gelayanni, hubanta na totap sirsir tong mambalosi. Tungkung tumang do tong Tuhanta, Ia do Raja ni ganup sagala raja, ingon hubani do ganup unduk marsomba. Sai tarbarita bahen goranni, gok halongangan ganup jadi-jadianni. Puji Tuhan, haleluya. Ulangi hita tene ayat na parlobei. Haleluya, puji ma Tuhan, pasangap marhiteihon gondang na laingan, hinan do inggo na lurlur homa tangaron. Dodingkon ma doding na baru, puji ma Ia bahen hotap ni na i babou, janah olokkon ma riap marmalas uhur. Sai tarbarita bahen goranni, gok halongangan ganup jadi-jadianni. Puji Tuhan, haleluya. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami pardear layak janah na unjah hubennami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarima kasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Tonduy Daging Uhur ampa Gogohni in. Tonduy Daging Uhur ampa Gogohni, ulang bahen Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu. Sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon. nasiam, janah totap ma nasiam ulang mubah-ubah, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in, ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amin. Salom janah selamat hari Minggu ma hubanta ganupan. Tarima kasih bani Bapak Pandita pakon haganupan na melayani bani sadari on. Tuhan memberkati. Paima isalam hita i lobei tukinari siparugas pakon ni na ilantik bani sadari on. Adong nongkan masuk barita pusok ni uhur sanggah ibadah hita, ai ma marujung goluh Bapa Kapten Gusmin Sitinjak, ai ma orang tua simatua ni keluarga Indra Jaya Saragi boru Sitinjak sektor Kapernaum bani sadari on jam 10 pagi nongkan i RSCM, domu ijai holi sektor Kapernaum ma holi gabe perutusanta songon na somal untuk anggo adong duka i Jabodetabek on orang tua atap simatua ni kuriata. Sonai ma, salami hita ma lobei, termasuk yang dilantik guru sekolah minggu sama Pipi, kemudian inang sintua Ida, i lobei ma nasiam jongjong ase isalami kuria. Habis ai masuk hita use laho pangapohon bani keluarga GHD Marpaung. Terima kasih.